Salam alaikum, bonjour à tous. Dans cette vidéo, Inch'Allah, on va expliquer comment utiliser le logiciel Cap Docteur pour une gestion de cabinet médical. Voilà l'exécutable, double clic. La première fenêtre, c'est l'identification d'utilisateur. Le nom d'utilisateur par défaut, c'est admin. Voilà, comme tu vois, c'est l'interface d'accueil. عندنا principal, عندنا divers. باش نبداو نخدمو باللوجيسيال نروحو للديفيرس. Désolé. نروحو للفيش دو كابيني. دخلو le nom de cabinet en français et en arabe. Le nom de médecin, spécialité, le mobile et l'adresse. On a le nom d'utilisateur et le mot de passe, on changer. On va valider. Ok, c'est bon. Le principal, le tab principal, le dossier patient. Ajouter un nouveau patient. Le nom de patient. La date de naissance. La situation familiale. La wilaya, par exemple. La commune. L'adresse, le téléphone et l'assurance si cet patient est assuré. Le profession ici et le remarque. Dans cette table, l'antécédent de ce patient, les informations de le patient, de valider. Un message d'information enregistré avec succès, de refermer. Voilà le patient. Bon, nous allons vous montrer comment faire une nouvelle consultation de ce patient pour une nouvelle ordonnance. Nouveau. Cliquez sur le patient. Sélectionnez. Dirons le diagnostic. Et حبينا le patient هذايا نزيدو نديرو un rendez-vous. Dirons la date de rendez-vous. Par exemple. Diagnostic. Le prix de consultation. Dirons le prix de consultation. Par exemple. On a une liste de médicaments. On a fait plus de 7800 médicaments déjà saisis. Le nom de médicament, DCA, les conditions, dosage et le prix de ce médicament. Une seule fois que tu cliques sur le médicament, on va voir un laboratoire, la marque de ce médicament et le forme. Pour te rechercher un médicament, dire au clavier CTRL F. Donc tu vas isme le médicament. Par exemple, Panadol extra. راح يطلع لنا هنا اوتوماتيكمون كي تسيليكسيوني لنا الميديكامون راح يطلع لك هنايا لو ميديكامون نديرو لا كونتيتي باغ اكزومبل دو بواط بولوزولوجي نديرو هنايا باغ اكزومبل ان كومبريمي لو سوار نديرو انسيري ناجوتيو ان اوتر ميديكامون باغ اكزومبل اموكسيسيلين un comprimé chaque jour. إذا حبيت موديفي لا كونتيتي هنايا نديرو لا كونتيتي باغ اكزومبل 4 بواط ونديرو موديفي لا كونتيتي. لا بولوزولوجي تقدر تبدل هذاني من هنا نديرو موديفي بولوزولوجي ou bien supprimer le médicament. Ajoutons par exemple notre médicament باش نشوفو l'ordonnance كيفاش تطلع. Et puis نديرو valider.
نديرو aperçu avant l'impression. Voilà l'ordonnance تاعنا كي جات. نديرو imprimer تمبريمي l'ordonnance تاعك من هنايا. سيليكسيوني لامبريمونت برك ودير imprimer. بون بالنسبة لا فيرسيون ديمو هادية كي تشري اللوجيسيال راح تتنحى لك لا فيرسيون ديمونستراسيون. إذا حبيت تكليك على انفورماسيون باسيون هنايا راح تطلع لك كالكو دانفورماسيون دو سو باسيون. نديرو نوفو اوردونونس واحدة أخرى. باغ إكزومبل نوفو باسيون واحدة أخرى. نديرو فاليدي. sélectionnons un patient. Par exemple إذا حبيت تكسبورتي l'ordonnance هذه la formulaire de l'ordonnance باش مرة أخرى تعاود تutiliser le type de cette ordonnance. Par exemple nous sélectionnons par les médicaments. نديرو valider l'ordonnance. بعد نديرو exporter l'ordonnance. يقولك remplir le champ de titre. هنايا دير le titre. Par exemple type 1. نديرو exporter. C'est bon. Ordonnance à exporter. يعني المرة الجاية كي تحب دير نوفو اوردونونس دير برك لو باسيون تاعك ودير امبورتي اوردونونس راح تطلع لك لوردونونس هنايا لي تيب دو اوردونونس يعني اللي خدمتهم من قبل. نديرو هكا ونديرو امبورتي اوردونونس راح يطلعوا لك لي ميديكامون تاع لو تيب لي ديجا سيزيتهم من قبل. هذه بالنسبة باش تقدر تكسبورتي اون اوردونونس تامبورتي اون فورميلار دوردونونس. ديرو فيرمي. عندنا دوموند دو بيلون. تقدر دوموندي من لو باسيون تاعك انه يدير ان بيلون. سيليكسيوني لو باسيون تاعك من هنا وعندك اون ليست تغير منها لي زاناليز اللي حبيتهم يديرهم لو باسيون او بيان تكتب من هنايا ديريكتومون. طابي هنايا كي طابي هنايا راح تريجيسترا لا بروشين فوا. اوكي نديرو فاليدي. بيان سور لو بري هنايا تاع لو بيلون شحال راك دير في لي بيلون. فوالا كيما راك تشوفو بري فير تاع لي بيلون. تحب هنا تمبريمي تعاود تمبريمي لو بيلون من هنا لا ليست تاع لي بيلون كامل راهم يطلعوا لك هنا بالنون دو باسيون بلاج. هنا تطلع لك بتيت ايكون بالغوج هنا ملي لو بيلون هذا مازالو مش خالص دير بيي. فوالا لو بيلون راه خالص هكذا يعني لو باسيون راه خلص يعني لو بيلون. نروحو هنا لتر دوريونطاسيون. عندك اون لتر دوريونطاسيون تحب دير اون لتر سيليكسيوني لو باسيون تاعك يطلع لك لو فورميلار. ديرو ابيرسي لو بري هنايا تاعك توجور دير لو بري نديرو فاليدي امبريمي. هادو اون لتر دوريونطاسيون تموديفي هنا برك. فوالا تطلع لك لتر دوريونطاسيون دير لا بيي. سي بون. عندنا لو سيرتيفيكا ميديكال نوفو سيرتيفيكا. sélectionne le patient
le titre de certificat d'arrêt de travail, de maladie chronique, par exemple d'arrêt de travail, ديرو aperçu. تموديفي يعني السيرتيفيكا تاعك كيما حبيت. ديرو valider et imprimer. Tout simplement. Voilà, كي نديرو payer راح تدخل la caisse يعني le montant تاع le certificat. ديرو fermer. On a liste des rendez-vous. La liste de rendez-vous, نديرو nouveau rendez-vous par exemple. La date et l'heure par exemple. Sélectionnez le patient تاعك. Si le patient déjà saisi يعني راك تسيليكسيوني من هنا le nom de patient. إذا كان مش مسيزي دير un nouveau patient. دخل les informations تاعو هنايا ودير ajouter. راح يجوتي لك le nouveau patient مع le rendez-vous et le prix de rendez-vous يعني دير le prix تاع le rendez-vous تاعك soit consultation ou bien un certificat médical autre chose. ديرو ajouter et fermer. Bon voilà le certificat, désolé, le rendez-vous. Si le patient passe au cabinet, on dirait passer le patient et payer. Voilà. إذا حبيت تشوف لي rendez-vous d'aujourd'hui تكليكي هنا tous les rendez-vous, imprimer liste des rendez-vous ou bien supprimer le rendez-vous. On a les comptes rendus d'échographie. Dire au nouveau. De compte rendu d'échographie. Sélectionnez le titre تاعو من هنايا. تكتب واش حبيت هنا ou bien عندك des formulaires d'échographie واجدين من قبل يعني تقدر تعمرهم نتايا ودير imprimer. ديرو par exemple un patient. ديرو valider. هنا demande منا la date. ديرو la date. ديرو valider. automatiquement تخرج لك le compte rendu تاع le patient تاعك. toujours ملي تكمل يعني le certificat ou bien le compte rendu ou la consultation دير payer. عندنا هنايا l'historique des ordonnances. l'historique des ordonnances اللي خدمتهم كامل تقدر تلقى يعني le patient مع les médicaments تاعو par exemple كيما تشوفوا. تقدر ترشاشي بكنترول F ترشاشي par date ou bien par nom ou ولاية ou commune ترشاشي على l'ordonnance تاع le patient par exemple بالرد. voilà. نديرو imprimer l'ordonnance. تعاود تامبريمي l'ordonnance تمبريميها من هنا. هنا le journal تاع les ordonnances. عندك une liste de médicaments تقدر تاجوتي des médicaments. تقدر تموديفي un médicament. هنا عندك une base de données فيها 7800 plus de 7800 de médicaments. Ils sont déjà saisis. عندنا journal des visites.
هنا جورنال دي فيزيت راح تصيب toutes les visites اللي درتهم لي باسيون تاعك consultation, nouveau bilan, lettre d'orientation, certificat médical et compte rendu. هنا تقدر تفلتري les ordonnances, les demandes de bilan, lettre d'orientation et certificat médical et les comptes rendus. وهنا تقدر تافيشي tout. تقدر دير imprimer aussi. journal des visites. عندنا لاكيس تقدر تجيري لاكيس تاعك هنايا تشوف l'encaissement et décaissement tout simplement مع petite observation هنايا règlement certificat de patient par exemple خالدي مراد نديرو encaissement par exemple 5000 dinars voilà encaissement manuel نديرو décaissement par exemple 1000 dinars voilà تقدر تمبريمي لا ليست تاع لاكيس تاعك عندنا لي ستاتيستيك عندنا ستاتيستيك دوجوردي هنا يطلعوا لك لي نومبر دو باسيون لي نومبر دو باسيون en salle d'attente لي نومبر دو باسيون désolé لي نومبر دي consultations des certificats des comptes rendus total des consultations total des certificats et total en caisse global c'est tout يعني لي جور اللي خدمتهم كامل راح تطلع لك هنا في الجلوبال او بيان دير aujourd'hui عندك في ديفير لي بارامتر تقدر دير ان باك اب دي دوني par un backup des données en quittant le programme sélectionner le chemin par exemple le C disque C on dit OK un bouton de mise à jour pas de mise à jour عندك لي تيم تاع اللوجيسيال تقدر تشونجي لو تيم تاع اللوجيسيال par exemple ديرو بلون بلو عندك بليزيور تيم تقدر تخير منهم واش حبيت بون كي نروحو للدوسي تاع لو باسيون نقدروا من هنايا نديرو كاين دي راكورسي رابيد consultation demande de bilan lettre d'orientation certificat médical et compte rendu ترشيرشي برك نتايا على لو باسيون تاعك مثلا مراد sélectionner le patient de l'eau consultation voilà تدخل ديريكتومون لي ميديكامون اللي حبيتي ديرهم désolé validé et aperçu voilà l'ordonnance demande de bilan تقدر دير له demande de bilan من هنايا directement lettre d'orientation certificat médical et compte rendu bon voilà هذا لنا petite démonstration على logiciel Cap Docteur اللي يخدم مع le cabinet de médecin يبقى l'autre logiciel اللي هو خاص بالاد تاع الميدسان اد ميدسان اللي يسجل فيه لي رونديفو وي يجيري لو سال داتونت السلام عليكم